Esou, da komme mer elo an eis nächst Raunuecht eran. Ech am Moment esou viru mech erigrinsen. Gëschter hat mer d'Thema von wegen sech eppes Guddes doen, zum Beispill sech eppes Guddes doen, fir sech Hëllef sichen ze goen, fir aus Situatiounen erauszekommen, déi engem net, déi net ganz gesond sinn. An ech hunn elo grad e Coaching hannerummer, mäin éischte Coaching mat enger neier Cliente, wou dat ënnert anerem och ee vun den Themen ass. An inwiefern, insofern also genau dat déi Roll spillt von wegen, Jo, wat bedeit et sech eppes Guddes doen? Dat heescht, ech konnt dat elo richteg als Raunuecht elo scho mat erliewen dann souzesoen. Dat war dann tiptop. Hello där zwee! Hallo! Meng meng trei Gefolgschaft ass erëm do. Voilà. Haut hu mer en Thema, wat a mengen Ae perséinlech ze schwéier ass, fir et einfach nëmmen an enger Raunuecht unzeschwätzen. Dat heescht, déi Raunuecht, déi ka scho wierklech hëllefen, fir dat Ganzt mol ze triggeren, wou ee sech mol deen een, deen anere Gedanken driwwer maache kann. An ech bréngen do grad nach dat op, wat gëschter vum M. Sarah bruet gouf, nach als Fro, Wann een elo am Moment net dozou kënnt, wierklech vill zu der Raunuecht ze maachen, well e vläicht aner Saachen ëm d'Oueren huet, a verschiddener hunn och nëmmen d'Famill ëm d'Oueren, well et Feierdeeg sinn, ob een dat dann och kann an anere Méint iwwerhuelen. Dofir sinn ech der Meenung, dass dat esou flott ass, wann ee seet, et huet een eben all Rauhnacht ass mat engem Mount a Verbindung, am Sënn vun, dass ee sech ka soen, okay, dann huelen ech mer et dee Moment als Thema vir. Mee well ee jo säin eegent Liewe féiert, och vläicht seng Aarbechten u sech selwer och en anere Moment mécht, kann et ganz gutt sinn, dass, wann Der elo eppes hutt, wat fir, wat weess ech, de Juli, August ass, da stellt Der vläicht da fest, dass Der dat schonn am Mäerz scho behandelt hutt. Also Rauhnächte solle weder an de Rauhnächte selwer nach op Méint, déi nokommen, an enger Aart a Weis behandelt ginn, dass ee sech do erëm an esou e Musse-System erasëtzt a sech do en Terminkalenner domatten zitt. Et soll Méiglechkeete ginn, et soll Optioune ginn, et soll vläicht eppes triggeren, awer fir de Rescht kuckt ëmmer Ären eegene Rhythmus ze fannen. Dir héiert, dass erëm Action hei. War elo roueg, war elo brav, wärend meng Cliente do war. D'Thema, déi nämlech haut kommen, sinn a mengen Aen net an engem Dag ze verschaffen. An zwar sinn et déi zwee Themaen Heelen a Verzeien. Sou, elo gräifen ech awer ee Moment an. Also, voilà. Heelen ass fir mech e Prozess. Dat heescht, Raunet kann dofir hëllefen, fir ze soen, okay, ech triggeren elo mol dat von wegen, ech weess, do sinn zwou, dräi Saachen oder do ass en Trauma, wat ech iergendwéi nach net verschafft hunn an do geet et drëm, dat ze heelen. An ech sëtze mer mat dëser Raunuecht villäicht Bannendran de Message, also an eisem Ënnerbewosstsinn triggeren ech de Message am Sënn vun, hei, dat wëll ech nach verschaffen, mee där wäert net, wann et ëm wierklech déifgrënneg Traumata ginn, wäerte mer dat net an enger Nuet hei duerchhuelen. Esou funktionéiere mer net. Also wëll ech mol un éischter Stell zwou aner Saache maache mat dem Dénge vum Heelen a vun dem Verzeien. An zwar wëll ech där Saach e bëssen op den, op de Grond goen. Wat huet et eigentlech mat Heelen un sech? Ech si mat Heelen dee Moment besonnesch mat deem Wuert a Verbindung, also mam Wuert selwer a Verbindung geroden, wou ech e Buch gelies hunn, dat heescht Die Totenwelt. Die Totenwelt der Germanen oder der Normannen, der Germanen misst et sinn. An et ass geschriwwe vum Holger Kalweit. Den Holger Kalweit ass een, deen zimmlech kritesch betruecht gëtt. D'Leit sinn net esou ganz begeeschtert vun em. Ech perséinlech, alles wat ech bis dato vun em gelies hunn, hunn ëmmer fonnt, datt en mer eppes ginn huet, wou de Kapp erëm ze schaffen hat. An dat heescht, an der Totenwelt der Germanen geet en op d'Edda an, awer en erkläert etymologesch Punkten. Ech hunn eng Kéier misse kucken, wat se, wat se stiicht. Si huet e Kësse fonnt. dat Koméidi mécht, geet op déi etymologesch Punkten un. An ech wëll grad eben op dee Punkt agoen an e bëssen etymologesch mat deene Wierder spillen, déi mat der Heelung zesummenhänken, well ech fannen, déi si mega, mega spannend. Sou eng Kéier ganz kuerz, jo. Okay. Dat heescht och am am Däitschen dat Wuert heilen, do huet ee scho mol direkt den éischten Déng. Dat heescht éischtens emol sinn dat Wierder, déi alleguerten dee selwechten Ursprong hunn. Dat heescht, wann ech se elo an déi nordesch Mythologie siche ginn, dann hu mer d'Totengöttin Hel. Dat ass dann déi, déi herno am Chrëschtentum als Hell dohinner gestallt gëtt. An warscheinlech war dat am Ufank guer net emol an iergendenger Bewäertung dran, mee am Sënn vun, wann een elo e Chrëscht hat, deen dohinner gaangen ass an dee. Sorry, ee Momentchen nach eng Kéier. Ech menge mir kréien haut kee rouegen Dag, well déi zwee déi hunn sech elo an da giff ech net méi virun der Kamera sëtzen. Also där musst matmaachen. Dat heescht warscheinlech ass do iergendwéini eng Kéier Chrëscht, well d'Edda selwer ass jo och vu Chrëschten niddergeschriwwe ginn, déi si jo net vun den Normannen a vun de Germanen niddergeschriwwe ginn. Ech kann een sech dat esou virstellen, do geet e Chrëscht dohin an dee seet, also wann ech stierwe kommen ech an d'Paradis a wou kënns du hin? An da seet den Déngen, da seet den Normanne, seet deen, da kommen ech an Heel. Also am Sënn vun, e Chrëscht dee kënnt an d'Paradis, deen anere kënnt an d'Hell. Wat herno dorauser gemeet ginn ass iwwer d'Zäit ewech, dat wësse mer. Mee Déi negativ Konnotatioun, och wat Heel an Heelheim betrëfft, déi läit méi aus dem Chrëschtlechen eraus wéi fréier an der nordescher oder an der germanescher Kultur. An do war och schonn den Déngen dran, dass et ganz vill mat Heelen eben ze dinn huet, also Heel, heelen. A wann een dat viruféiert, da kënnt een op hell, also am Däitschen heilen, Heil, heilig eraus, mol fir unzefänken. A well Lëtzebuergesch jo och eng al däitsch Versioun ass, geet dat Spillchen nach vill méi wäit. An zwar huet een also hell, net nëmmen Hölle, mee d'Lut, déi hell ass, also deen Deel, an helleg, wou dann den Hellgeschäin och dat Liichten, dat heescht déi zwee Wierder si ganz staark matenee verbonnen. An am Lëtzebuergesche geet et jo dann nach méi wäit, well Lut, also d'Liicht, ass och liicht, also eppes wat net schwéier weit. A wann ech dat bis an Ägypten era siche ginn, wou d'Häerz gewie ginn ass, an nëmme wann d'Häerz méi liicht wéi eng Fieder war, dann ass d'Persoun an déi gutt Nowelt komm. Dat heescht, do mierkt een, wéi wäit déi Wierder alleguerten zesummenhänken. Dat heescht, liicht wat d'Lut betrëfft, liicht wat d'Schwere betrëfft, hell wat d'Lut betrëfft, awer och heil, also erëm ganz sinn. Dat heescht, heelen geet et dodrëms erëm ganz ze sinn. Dat heescht, mir kéinten et och op dee Punkt setzen. An dat ass en Déngen, deen ech perséinlech spannend fannen, well mer ganz oft esou aus dem Heelen eraus esou e Prozess maachen. An do kënnt eng Zeen, déi ech matgemeet hunn, wou ech deemools zu Cannes war. Do huet an der Mëttespaus huet ee mech ugeschwat an du seet en zu mer, Oui, ça fait trois ans que je suis chez un guérisseur. An du hunn ech him déi Fro gestallt, Et est-ce qu'il vous a guéri? Well wann deen no 3 Joer nach ëmmer bei engem Guérisseur ass, da mécht dee genau dat. Dat heescht, dee bleift am Wee vun der Guérison, awer mär kommen net do un, wou mer erëm ganz, wou mer erëm komplett a geheelt sinn. An dat ass e bëssen de Problem. Dat heescht, ech weess, dass mer ganz vill an eiser Kultur deen Ausdrock hunn, Der Weg ist das Ziel. An ech si ganz do dogéint. Eng Déngen, eng fréier Frëndin huet ëmmer zu mer gesot, So dat engem, deen op eng Toilette muss. A fir mech ass et, de Wee ass de Wee, also de Prozess, d'Zil ass d'Zil an déi zwee hunn hir Bedeitung. An et soll een do net déi zwou Saachen insofern vermëschen. De Wee ass net d'Zil. A mär kënnen ganz oft duerch d'Heelung extrem laang dodranner bleiwen a mir kommen net do un, wou mer ganz sinn. An dat ass vläicht wichteg, fir Heelung erëm dohinner ze bréngen, wou se hi soll. Sou, lo liesen ech mol eng Kéier kuerz, well hei ass niewendrun eng Dénge lass. Jo, also iwwer Déngen, iwwer Wierder an Etymologien, do kéint ech Iech, do wäert ech nach des Ëftere Wierder ëm d'Oueren haen, well ech dat einfach esou spannend fannen. Dat heescht, den Déngen ass dodrënner och, an dat fannen ech zum Beispill erëm spannend, ech si jo am Moment amgaang e Cours ze maachen zu dem Thema Quantentherapie, wou si eigentlech dovunner schwätzen, fir eis, eis energetescht Feld, eist morphogenetescht Feld erëm souzesoen op den Nullpunkt zeréckzebréngen. Dat heescht, si probéieren net am Sënn vun, Lo gi mir do duerch e gesamtenen Heelprozess, mee et sinn Energien an déi funktionéieren e bëssen aneschters wéi eise Kierper, mee mär kënnen se erëm op dee Punkt zeréckbréngen, wou se ganz waren. Also wann ech soen, hei ass meng Krankheet, anstatt dann esou den Tour ze maachen, kann ech réckwierkend goen an et dann dee Moment erëm op dee Punkt zeréckbréngen, op den Nullpunkt bréngen, wou mer ganz waren. Well mir waren am Ufank ganz. Dat war och dat Thema, wat ech jo iwwert den Ego gesot hunn. Ego ass wa mär ganz sinn a wa mär esou gesplitt sinn a mär sinn am Gaang eis selwer bannendran eis ze klappen, dann ass dat den Eneist, dat sinn déi verschidden Undeeler, dat ass de Wir. Also genau sou ass dat heiten och. An dat si Saachen, déi daueren un. Deen anere Punkt, deen ech dodranner och ganz spannend fannen, an do wëll ech op d'Teal Thorny weisen, Ech hunn dann heiansdo esou déi Déngen, déi ech da kréien, esou déi Feedbacken, déi ech kréien, jo elo hunn ech deen doten Alter an ech sinn nach ëmmer net ukomm. Déi ganz, dat ganz Konzept vun eisem Universum besteet jo dranner, dass mer gesplitt a getrennt sinn, fir dass mer kënne matenee schwätzen. Dat heescht, wa mer wierklech erëm komplett ganz wieren, da giff dat heiten alles net existéieren. Dat heescht, gitt wann ech lief mat Gedold mat iech ëm an erwaart net, dass dat haut a moar ass, also net an enger Raunuecht ass. Dat ass deen éischte Punkt. A fir dann nach eng Kéier un deem Nullpunkt festzehalen, well dee wäert ech opbréngen, wat deen zweete Punkt betrëfft, an zwar Verzeien. Verzeien huet e klengen Nodeel, an deen heescht Ënnerbewosstsäin. Den Ënnerbewosstsäin funktionéiert am Elo. A wann ech soen, ech verzeien, ech verzeie mär genau sou gutt wéi engem aneren, da besteet hannendrun nach ëmmer de Jugement. Well wann ech een net méi jugéieren, da brauch ech och net ze verzeien, well d'Thema net méi do ass. D'Fro stellt sech net méi. Dat heescht, wa mär higinn a mär schwätze vu verzeien, laffe mer Gefor, dass eist Ënnerbewosstsäin viru muss um Jugement festhalen, fir dass mär iwwerhaapt kënne verzeien. Dat heescht am Sënn vun, du hues, wann ee vun enger aner Persoun zum Beispill schwätzt, dann geet een hin an et seet een, dann seet eist Ënnerbewosstsäin, du hues mech gebaut, mee kuck, ech verzeien der. An dat seet ee sech och selwer. Dat heescht, de Punkt, fir dass mer eis iwwerhaapt kënne verzeien, splitte mer eis bannendra schonn erëm an zwou Héichten. Dat heescht en Deel, eng Instanz an eis, déi jugéiert, dass deen deen aneren Undeel Mëscht gebaut huet an dee jugéiert, dass en en elo verzeit. Also splitte mer eis selwer. An eréischt dee Moment, wou mer Verständnis fir dat kréien, wat mer gemeet hunn, a vun där Iddi lassloosse vun dem Jugement, fält dat Thema Verzeien ewech. An dat ass déi méi nohalteg Versioun, soen ech emol, déi funktionéiert. Well da fänkt een nämlech un, wann ee se domat en Übung huet, wäert ee mierken, datt ee sech iergendwéini vill méi séier erwëscht, wann een amgaang ass ze jugéieren a sech direkt am Jugéiere bremst, anstatt ze jugéieren an dann erëm hannendrun ze verzeien, och sech selwer géigeniwwer, Woah, oh do hunn ech awer elo Mëscht gebaut, nee, mee dat ass awer net esou schlëmm, komm, dat ass alles an der Rei. Nee, et geet jo drëm, op dee Punkt ze kommen, wou een vun deem Déngen erof ass, vun deem Trip erofkënnt, sech de ganzen Zäite selwer mol fir d'éischt dout ze haen an sech dann iwwer de Käppchen ze heenen. Dat ass net den Zweck vun der Geschicht. Also och do an dem Sënn, dat Thema Heelen a Verzeien ass fir mech eppes, wou et mol, éier mer iwwerhaapt un dat Dénge kommen, wat huet lo jiddwereen a sech ze heelen a wat huet ee sech lo selwer ze verzeien, mol der Saach hannendrun ze goen an ze soen, wéi war een, éier ee krank war, Sou bëssen wéi eng Blaupause. Dat heescht, wann een en En Dénger, wann een e Computer huet esou, huet een d'Méiglechkeet eppes wat futti ass ze flicken an ze flicken an ze flicken an ze flicken, oder et geet een hin an hëlt een sech de Blueprint an baut een erëm vum Blueprint aus un. Well dat ass jo och den Trick wat eis Genetik betrëfft. Ganz vill Theorië ginn et jo dodriwwer, dass mär genetesch manipuléiert goufe viru Dausenden, Zéngdausende vu Joren. An déi meeschten, déi geroden dann elo u Wiesenheeten, déi eis soen, Oh, mär flicken dat erëm. Awer et ass keen, dee seet, Ech hätt gär de Blueprint erëm. Du solls mech net flicken, du solls mir mäi Blueprint ginn, dass meng Genetik erëm vum Blueprint aus ugesat, also erëm nei opgesat gëtt. Dat gëtt do net opgesat. Ech si emol gespaant, nodeem ech dat Thema elo hei ugesat hunn, well normalerweis, wann ech online iergend esou en Thema gesat hunn, da koum iergendeen domatten. Si emol gespaant, wéini een domatte kënnt. Dat heescht am Sënn vun, eis ganz Energie kann op en Nullpunkt zeréckgesat ginn a vun do aus kann se erëm normal funktionéieren. Oder mer kënnen eis ameséieren an de komplette Wee vun der, vun der Heelung maachen, mee da bleiwe mer am Wee hänken. An ech mengen, dass mer eis et do nach ëmmer e Krack ze komplizéiert maachen. Dat läit dodrunner, wéi mer eis Realitéit schafen. Esou ass et. An dat do ass ee vun de Punkten. An dat anert ass, Verzeie funktionéiert genau sou wéi d'Heelen. Von wegen, éier mer eis ufänken op de Wee vun der Verzeiung ze maachen, solle mer eis mol d'Fro stellen, wat et mat dem Jugement per se op sech huet a vläicht de Jugement opzeléisen. An da stellt sech d'Fro vum Verzeien eigentlech da guer net méi. Jo, ech liesen hei grad, d'Emsara seet von wegen Merci wéint dem Thema Gedold. Dat heescht, dat bréngen ech elo mol eng Kéier esou ganz kuerz mat detëschent. An da soen ech mer, ech sinn de ganzen Zäite schonn am Gaang driwwer ze nozedenken, ob dat Wuert Gedold wierklech esou e gesond Wuert ass, well dulden, Huet och erëm verdammt vill mat Jugementer ze dinn. Ech erdulden dat. Ok, ech erdulden, dass ech lo ze blöd sinn an dat nach ëmmer net weess. Iergendwou lafen do och Saache mat an do si Schwëngungen dran, déi net onbedéngt esou ideal sinn. An ech weess genau, wéi et ass. Ech hunn eng Zäit laang, wou ech méi um Internet a Foren ënnerwee war, hunn ech ëmmer gesot, oh, bei där muss een all Wuert op d'Woschuel huelen. Nee, dorëms geet et net. Mee et geet heiansdo drëmmer, wann Der mol e Moment hutt, wou Der Iech emol e Gedanke kënnt maachen, Ech soen ëmmer, maacht e bësse Feng Shui an äre Wierder. Et gëtt dee schéine Sproch, ech si mer net sécher, ob en aus der Tora oder aus dem Talmud kënnt, et huet emol geheescht, e kéim dohier, dat ass dee berühmtenen, Achte auf deine Gedanken, denn sie werden zu deinen Worten, achte auf deine Worte, denn sie werden zu deinen Taten. An ech sinn der Meenung, dass et ganz wichteg ass, dass besonnesch wann ech kucke wéi d'Sprooch hautzedaags esou eng Kéier kritt, dass mer och d'Sprooch heelen. A wéi heele mer d'Sprooch? Net andeem mer de Wee elo erëm iergendwéi duerch d'Heelung maachen, mee andeem mer kucken, wéi se virdru gebraucht ginn ass an do erëm e gudden Ufank fannen, fir vun do aus un se erëm propper ze entwéckelen oder wa se nach eng Entwécklung brauch, oder dass mer feststellen, hey, dat hat virdrun eng gutt Déngen. Dat heescht, och dodranner huet et wesentlech manner domatten ze dinn, virun an déi eng Richtung ze zéien, mee wierklech erëm op dee Punkt, op deen Nullpunkt vu virdru kommen. Wéini ass déi Saach schif gelaf? Wat ass do gewiescht? Dat erënnert mech och e bëssen un d'Dénge vun engem Kraaftdéier, nämlech dat vum Alligator. Vum Alligator gëtt gesot, wann en sech bis verschwommen huet, da schwëmmt en erëm bis op dee Punkt zeréck, wou en sech auskannt huet, a vun do aus geet en sech en neie Wee sichen. An ech sinn der Meenung, dass dat allgemeng vläicht guer keen esou schlechten Tipp wier par rapport zu där dote Geschicht. Wat seet eis dat elo par rapport zum Heelen, par rapport zum Verzeien, de Rauhnächten an dem Mound, wou dat dann drop fält? Wat seet et eis dozou aus? Éiere mer eis an dee Kampf sëtzen, fir ze heelen, Huet ee vläicht méi dovunner, sech e Moment dohinner ze sëtzen a sech mol de Gedanken ze féieren, Wou sinn ech nach ganz, wou sinn ech nach gesond, wou geet et mer gutt? An dee Punkt unze, also méi grouss ze maachen, dee Punkt ze erweideren, anstatt e Wee, deen u sech op der Basis vun der Iddi besteet, dass ech soen, ech si krank, well dee Moment huelen ech déi Iddi vun der Krankheet a meng Identitéit eran. A gesitt Der dat? Dat ass en Deel vum Bigoudi, just fir déi Leit, déi et net sollte matkritt hunn. Wéi gesot, einfach am Sënn vun, Dat heescht net, dass Der d'Krankheet net sollt eescht huelen. Ech kann Iech och do en Tipp vun engem Buch ginn, hunn ech och schonn op menger Säit, Michel Odoul, Dis-moi où tu as mal et je te dirai pourquoi. Natierlech solle mer déi Saach eescht huelen, mee am Sënn vun, mär sollen se eescht huelen, net wéint der Krankheet, mee wéint eisem Kierper, wéint eisem Wohlbefinden. Dat erënnert mech och erëm un en englescht Wuert. Eent vun de Wierder fir am Engleschen fir Krankheet ass net nëmmen illness, mee disease. This is, disease bedeit dis-ease, also ease, et ass einfach, an dis, et ass net méi einfach. Also to be at ease ass zesumme mat dem Wuert easy. Also wann et einfach geet, wa mer am Flow sinn, wann alles tiptop funktionéiert, dann ass alles easy an da si mer at ease. A wann dat net méi de Fall ass, dann ass et dis-ease an da si mer krank. Dat heescht, dat fänkt och vill méi fréi un. Dat heescht, waart net dodrop, bis Äre Kierper a wat weess ech wat fir eng Richtunge schléit an da beim Dokter sëtzt an Iech hannen a vir net méi kënnt hëllefen. Ze léieren op säi Kierper ze lauschteren. Wéini fänke mer un eis net méi wuel, also at ease ze fillen? Do fänkt et un. Also och do, da si mer erëm op dem Thema vun der Intuitioun, wat mer virdrun haten, villäicht schonn éischter drop lauschteren. Net nëmmen op eis typesch Intuitioun am Sënn vun, eppes wat am Ënnerbewosstsäin ass, mee wat duerch eise Kierper geet. Wann een och bedenkt, dass mer iwwerall am Kierper Gehierzellen hunn, da kënnt de ganze Kierper denken an deen ass vläicht am Gaang mat eisem Gehier ze kommunizéieren, schonn éier et de Kierper seet, ok, elo elo muss ech lassloossen, elo muss ech d'Krankheet wierklech no baussen hi weisen. Dat heescht och do wesentlech méi uechtsam mat sech selwer ëmgoen. An ech hunn iergendwéi dat Gefill, dass, egal wat fir e Punkt mer elo aus de Raunächte huelen, et ëmmer erëm op den Dénge kënnt, sech selwer ze uechten, op sech selwer ze uechten an eben achtsam, also wierklech dodrobber ze lauschteren, an deem Sënn von wegen Achtsamkeet ze weisen. Also op der enger Säit mat sech achtsam ëmzegoen, respektvoll ëmzegoen an op der anerer Säit och eben ze uechten, ze beuechten an ze betruechten, wat eise Kierper eis grad seet, wat, wat rumouert grad. Mir kënnen och gären dodrops eng Kéier drop kommen, dat giff ech zwar, ech weess zwar net, ob ech dat an deem Moment online maachen oder ob dat net besser wier, fir, fir wierklech en Treffen ze maachen am Sënn vun, fir eng Chakra-Aarbecht ze maachen, wou ee wierklech léiere kann, op säi Kierper ze lauschteren, wou scho Saache sinn a wéi een dat dann och verschaffe kann, beziehungsweise besser domat eens ka ginn a besser verstoe léiere kann. Jo, Sandy, du sees et, von wegen d'Wierder gi verkéiert gebraucht an dat wat ech esou schlëmm dodranner fannen ass déi Aart a Weis wéi domatten ëmgaange gëtt. Dat heescht, ech hat jo d'lescht Joer an der an deem deem Cours dee mer vun der Aarbecht aus haten, do war rieds iwwer esou verschidde Wierder a wou ech gesot hunn, Jo, mee dat bedeiten se net. Oh, ma wann d'Kanner se elo awer bäibruet kréien, dass se dat bedeiten, dann kann och hiert Ënnerbewosstsein näischt méi soen. An ech muss wierklech dann, ech hu mer geduet, Vu wat schwätzt déi? Éischtens emol, souguer wa mer keen Ënnerbewosstsein hätten, wat iergendwou spiert, dass déi Wierder net richteg sinn, an ech hunn dat des Öfteren, och wann ech mat anere Leit geschwat hunn oder an anere Gruppen oder op Foren, wou Leit gesot hunn, Do ginn et Wierder, ech hunn einfach eppes géint déi Wierder, ech weess net wou et hierkënnt. A wann een dann dem Wuert op de Grond gaangen ass, dann huet ee festgestallt, datt et eng ganz aner Bedeitung hat wéi dat, wat mer geléiert gi sinn. Mee souguer ausserhalb dovunner, wa mär haut eise Generatiounen, déi elo kommen, Wierder mat enger anerer, mat enger falscher Bedeitung bäibréngen, da splécke mer se par rapport zu den eelere Generatiounen, déi déi Wierder nach aneschtes kannt hunn. Dat ass un sech den Turm von Babel-Effekt. Fréier si mer higaangen, also ass laut der Bibel ass Gott higaangen, a wou d'Leit ugefaangen hu grössenwahnsinneg ze ginn, huet e jiddwerengem eng aner Sprooch ginn. Ma mär maachen dat haut genau esou virun, an elo maache mer an enger Sprooch maache mer eis Komplikatiounen dran, datt mer eis géigesäiteg net méi kënne verstoen. Do fänkt et un, do fänkt d'Verständnis un. Wa mer wëlle matenee kommunizéieren, dann ass et net fir ze soen, jo dee gebraucht dat Wuert eben esou. Wierder hunn eng Bedeitung. Eis Urahnen, eis Ahnen hu sech déi Méi gemeet, Wierder ze erfannen, fir dass mer eng Kommunikatioun hätten, fir dass mer eis giffe verstoen. Also spéitstens op deem Gebitt, wann ech et mol ganz heednesch ophuelen, da soen ech, Wat fir Respekt hu mir do eisen Urahne géigeniwwer? An da sinn ech erëm um Punkt von wegen zeréckgoen. An och do ass jo, wat Heele betrëfft, ganz oft si Saachen jo net nëmmen an eisem Kierper, mee weider an de Generatiounen, déi villäicht schonn en Trauma ass, dee mer schonn säit Generatiounen droen. Et heescht, siwe Generatioune misste mer zeréckschaffen. Da maache mer dat net an enger Dénge, net an engem, an engem Owend an och net an engem Mount. An dat ass eben de Punkt von wegen, respektéiert Iech, dass Der Iech do net iwwerfuerdert, mee gitt, gitt fair mat Iech ëm, gitt, jo, gitt liebevoll mat Iech ëm, respektéiert Iech alleng dodran, a besonnesch wann et ëm esou Saache ginn. Well allgemeng zéie mer an eiser Gesellschaft e bëssen an eng zimlech komesch, krank Richtung. An ech mengen net, dass mer se an den Dénge vum Heele geléist kréien, mee andeem mer eis zeréckzéien, eis zeréckhuelen a wierklech aus där uralen Kultur an aus deenen uralen Energien erëm schöpfe fir vun do aus eppes Neies ze maachen. Et ass e bësse wéi Waasser, wann s de d'Méiglechkeet hues, ganz proppert Waasser ze kréien, sinn d'Chancë méi grouss, dass de dat wëlls drénken, versus eent, wat knaschteg ass a wat emol eng Kéier gebotzt gi war. Well do wësse mer jo och, an dat giff dës Kéier wierklech den Owend sprengen, dass Waasser Erënnerungen hält. Also, mir bestinn aus Waasser. Wann ech géif, komm mir kucken dat erëm iergendwou op en Ursprong zeréckzekréien an net eis nach weider auseneen ze huele mat enger soi-disant Heelung, wat keng ass, well mir ginn domatter net ganz. Ass op jidde Fall sou mäin Déngen dovun. A villäicht gesinn aner Leit et aneschtes an der kennt dat natierlech gären och dann erklären. Fir mech ass et einfach, besonnesch dëst Joer hunn ech gemierkt, wéi d'Welt kann hannert sech lafen. Ech hunn e ganz Koup Leit, déi Situatioune materliewen, déi se virdrun erlieft hunn, awer am Sënn vun, datt se dat Gefill hunn, datt et réckwierkend ass. A villäicht ass dat och just de Message vun engem kompletten Universum, datt mer erëm un eis Urspréng zeréckginn, also och eis eegen Urspréng. Sou, iergendwéini hunn eis Problemer ugefaangen. Wéi ware mer, éier mer déi Problemer haten? an dass mer aus deenen Erënnerungen also och erëm schöpfen. Och dat ass eng, eng Zort vun Heelung, a vläicht eng, déi net genuch probéiert ginn ass, beziehungsweis ech sinn der Meenung, déi aner hu mer elo ausprobéiert. Ech weess net, ob se esou richteg funktionéiert huet. Vläicht huet jo deen een deen anere Loscht matzezéien, et mat där doten Zort vun Heelung ze probéieren. Wierklech zeréck zum Ursprong, zu der Urkraaft. Dat wäert ech souwisou och nach opbréngen an den nächsten Zäiten, well dat wäert d'nächst Joer mäin Thema sinn. Voilà, ech si scho frou, dass ech et fäerdeg bruet hat, mat Zäiten online ze kommen. Merci wéi ëmmer dass der do waart, dass der mer e puer Déngen, e puer weidere Feedback ginn hutt. Ech weess, dass och nach herno nach Feedback nokënnt. Wéi gesot, fir den Déngen einfach eng Kéier ofzeschléissen. Aus dem Werden erauskommen, dat ass jo u sech och dat, wa mer vun, wa mer vun Affirmatioune schwätzen, soe mer ëmmer, mir sollen eng Affirmatioun esou zielen, wéi wa mer dat scho wieren. Maacht Iech vläicht einfach just eng Kéier de Gedanken, Inwiefern kann ech mer virstellen, kann ech mer eng Affirmatioun opsëtzen, dass ech gesond sinn, wann ech mer de Wee vun enger, wann ech mer d'Heelung als Wee virstellen? Dat ass de Moment, wou eng Affirmatioun a mengen Aen net ka funktionéieren. Do muss dann nach opgeschafft ginn. Ech mengen, domatten hätt ech esou zimlech alles, wat mer zu deem Thema afält, mol sou vum Stapel gelooss. Soen Iech wéi ëmmer villmools Merci, dass Der dobäi waart. Fir déi, déi de Video herno kucken, villmools Merci fir's Kucken. Wéi ëmmer, wann Der Iddien hutt, Är Gedanken hutt, Froen hutt, Wann ech giff, notéiert se, schreift mer se, fir dass mer Interaktioun dra kréien. A villäicht ass fir deen een, deen aneren eppes dobäi, deen em einfach vläicht eng Iddi gëtt, wéi en déi doten Thema am nächste Joer aneschtes upake wäert. Well et ass geschwënn esouwäit, de Kalenner gëtt gewiesselt. Nach e schéinen Owend a bis muer.